Ngwatĩsya nĩ maũndũ ma wendo, eh? Ĩla ũkĩoka wendo koka kashikĩte. Sana ũkethĩa mwana wenda wa komu ũkethĩa wĩvo to kwa tuone saka ukayikala. Kayikala, exactly. Last. No. Ĩsu nĩ ũkoka yikala. Lakini kala koka o mbola mbola. Lakini na watina va ũkewa etela nganga. O chati ũkaima ũsũngĩwa. O waetana date. Ũkewa mamu alikataa. Kana ũkĩwa sina fare leo. Kana wĩtũma fare no yĩwa nimeshikana. Kana ngalĩ nĩ yanangie. Kana ngalĩ nĩ yanangie nzĩa. Kana tũkwatie mbanga na andũ monthe makwe. Na ndonye tiwe. Yu ka mũthemba ũsu nĩkekalanganga. Lakini wendo ũla wĩw'aa ũvyũvĩte, ũvyũva, ũvyũva. Ũkatha wĩkũlya kwa maũndũ kaĩndĩ ũũ nĩ ũkũniengania. My friend, kau kayĩkala. Kwa twako tuothe nĩ last. Tũthĩa tũtwa last. Yu kwanza kau kashila yu. Kau kaikosa. Kaikosa si last. Twako tuothe last, yo. Twako tuothe last. Ayo sika kakuvo ndo kazano. Kaũndũ kaku mũno, ningĩ tyo tũtetheanasya. Yu kaku mũno mũno kathake kalasi. Ningĩ tũyava makuta na nĩ naku. Wethĩa yu wĩna brand. Yeah. Na no nĩwĩkie ati vyũ. Iko wewe kwisha. Nĩ kĩrũkie. Na ni kando ya barabara. So, wewe ni last, last, last. Kwou. Lakini tu last kwa andũ atwanĩte no tũseo. No ti tũseo. No ambione na yu kwa andũ maumala. Sana. Sana withdraw, go by the way. Nĩna withdraw. But yo nĩkĩ? Eka kangũtavye. Mũndũ twanĩte esa kwĩthwa na love, nĩwananga mũsyĩ. Tiw'o? Ĩtha wĩna love kwa mũndũ waku, your spouse. O mwewe. Eka na last, last tu. Last, last tu. Ĩĩ, nũndũ ona kuti onete tũi. Na yu sana, ti tũseo by the way. Nũndũ yu kambĩĩa ũtala we ona tũtala tũkambĩĩa. Tũkambĩĩa ũtala saa tũla twavika va. Nũndũ ya Madam Monique nĩambĩĩe kũfifia. Nĩambĩĩe kũfifia. What is happening? Ndinesa mũchache. Wasa kwa. Ndinesa ufeel. Ndinesa. Isu nĩtona kwĩthĩa te last ĩndĩ. Nĩvo? Sio mwĩnesa chat. Isu nĩtona kwĩthĩa te last. Okay. Kũu nĩ Again, ndiko encourage ja. Aitie, asu mako methaa nĩ partners. Sya ũchat kana sya Nĩ partners. Sya kumia stress ila wanewa stress nyũmba. Ila wanewa stress nyũmba umasyana. Na ti mpango wa kando. Mwĩthikĩsa ndũkambosa na inye ndithani mpango wa kando. Wĩna, no, just a friend. Just a friend. Just like Mercy. Ũtonya kwĩa nake ngewa kĩla kĩndũ kyonthe, kyonthe, kyonthe. You know, no, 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 vandũ mambĩlĩlya aĩ. Kau nĩ vandũ mambĩlĩlya. Mercy taketha nĩ kwambĩlĩlya. Wĩtha namie naku. Ai, ĩno sinya twavĩtũkie. Ĩno sinya twavĩtũkie sana. Nĩkĩ nĩkwasya? Ĩtwavĩtũkie, nĩkwĩa atĩ pe rafiki ũla wĩthĩawa wĩ nake, kwa ngelekany'o ũkathany'a ta Mercy. Nĩ mũndũũme ũla ndonya ũshare nake kĩla kĩndũ. Yes. Kĩla kĩndũ, kĩla kĩndũ, kĩla kĩndũ. Kĩla kĩndũ. And underline kĩla kĩndũ. Kĩla, ĩĩ. Wĩthĩe sana naku ve mũndũ, ona wĩwe sio vaitomana ve mũndũ ũla ũshare nake. Yeah. My friend, kyambĩlĩlya ũu. Na yu ũkavika vandũ ũkomwĩa mana vailiona, akwĩka ngũtethye sioni. Kyambĩlĩlya ata sana? Anenge mbesa. Ĩĩ, o mbesa we. Kyambĩlĩlya ũu. Akwĩ sio mana ndinatetheka. Maikata, ekwĩka ngũtethye vau. Kyambĩlĩlya ũu, by the way, friends ya mũthemba ũsu nzũku mũno. Na kĩla mũndũ ewe. Na mũimanya. Na ndiasya nĩwĩw'aa ve ma office husband na office wife. Yeah, wako. Like, ninye takwa nĩ nake. Etawa Mercy Mawĩa. Kĩveti kyakwa kya ofisi. Lakini we ningĩ lakini ndwĩsĩ ve vandũ tũtathi. Ĩĩ, nĩ ve vandũ tũtavika. Ve vandũ tũtavika. Ve vandũ tũtavika. Yu ve angĩ ma ofisi mũthemba ũsu lakini methĩaa no mavikie kĩla vandũ. Yeah. Masaa mũonza mũonzanĩ. Nĩna message by the way kuma kũla kwĩ Thomas Mutiso wa Tala. Nakwĩnũka ngwatu na ngwatĩte yo ĩngĩ. Thomas wĩna mbesa. Karibu sana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kĩtindo kya Athiani saa 10 na ndatĩka 36. Waona ũla mũndũ wĩthĩaa elethya kwa vaasa na wenda aiso, yani ndekwenda kuona wĩna katanu. Ĩĩ. Na wenda atumuse katanu. Wandilikania mambo wa ndia. Mambo aendie wawe. Anakonizia aendie va. Mambo, where are you? Mambo ndekwenda ũmbiwe nĩna zano. Na naizo ngule oneka kũkwata, o kũneena naku. O kũneena, ona vaa nzeveni. Nũlikana ila twaika thonzweni, katika chumwa, ndenda nĩkale naku vakuvĩ naku. Ona ndwendie vaasa. Tũthaendie kĩwĩa oku, ĩna jamaa ũngĩ wa vaa. Ayo nĩ kwĩkala o ngalĩnĩ ũmwe anga ngiwa mwetela ngĩto maũndũ metwae, metwae. Ai, asa ũkambĩa mũndũ ũmwe ngũkona nake vuti sawa. Na vai vandũ waĩsovika. Mbe ũsu ona ĩ colleague. Imagine. So tweyenge wo ngalĩnĩ. Akambĩa hapana. Mũndũ ũsu ngwona nake vau. Ti sawa. So isu kwa Kathonzweni, imagine. But anyway, kwĩ andũ ma mũthemba ũsu. Yeah. Na mesaa ũvindũka yu atwawa mũndũ ũsu akambĩa kwasa kĩna kelĩtu kumwana ũyũ. Yeah. Ve ũndũ vailĩ lakini ndiaĩkata, ndiakatumosya. Ve mũndũ regret ya wĩla waminie kũtwawa kana wembĩa nĩ maingĩ. Of course, maingĩ. Ala mũndũ wasya aketha no najaribia hiyo bahati, ndutha wa ikwanza vitu mama ya. Nyororo. Maya sana. Ũkilete kaunti siana. Itindo kya ni saa 10 na dakika 38, karibu sana. Nĩga 9 tũkwatanie vamwe kama kawaida, tũkwathĩte 3 good hours of pure what, mwana chengo. Kumya stress na niceness. Sana nĩ twĩ matukũ, twĩ tukũ yĩmwe. Pe ala mataĩvwa, mena stress. Na ala maminie. Na ala maiviwe, na nĩ maminie. Na mayamina ama vata. Sana iba kutwika vata. Yeah. Ila wakuvotenekana kava kũselea ngangwa. Yeah. Mana naivatene ndithĩnĩka. Ngouwe wĩ sawa kwa kuvĩ. Ndio sawa. Ndio sawa, twĩ tuwe matuo. Ĩno tũkila sawa twa ivote no ketha tutete uteta nũndũ wĩ kwa tuo nĩ nominie. Nominie. Aya, waselewe no thĩna. No thĩna. Nũndũ nyũmba kũkwĩkalika. Taomba vala. Ĩnĩ yu wĩtwa thanganya nda. Ona wĩtwa mũtinda. Ĩnĩ wĩtwa mũtinda. Nũndũ nĩ vathũku. Na by the way, Masi, nĩngwenda ũneena na azee. Pe mũsee kambo watwĩkĩa maaibu kwitũ. No veva kana ũũ eka ata none kana nĩkw'a nene ya kwa Richard ya Kangundo ũla eki teacher. Mũsee atwĩkĩa maaibu ata ati. Mũsee na evingĩte kana ka myaka 12 nyũmba. Ai. 12 years, class 6. Na mũsee nyũmba kwake? Yes. Nũndũ ũte mũka? Kana nyũmba isi anza? Nĩ nyũmba isi ya soko. Ti kwake. Ai, kana ka miaka nata? 12 years na 56 years. Ai. 12 years. Na sana nukwela na kuya years akili anoka. Sindile kwiko yu mwana wa tisi ya kawaida. Tiwo. So yu meka kwa ni wa kana yu kwe kwata. Ĩĩ, andũ mesio mana kana mũsee ũsu nũvingie kelĩtu nyũmba. Ekala soko we. Ekala soko, soko. Nĩ mũtandĩthya vuvw'e ĩkambo. Na kwa kana nũkwata na uambu. Kana ũkathreateniwe. Okay. Kana kona kana cooperate yao na kono izi maũndũ no elĩ. That is one. Plus 12 years, that is kanini bado. That is one. Yake now, not unless kete kana threateniwe kake wangu kuwa. Nĩw'o mũsee ũsu atũmĩaa cash, nĩ mũthwii. Atũmĩaa cash kũla kwĩ twĩlĩtu, tiyo ya mbee. Lakini Masi, at 12 years, Masi. Kutikana. Oh, na nĩ there. Yani, ĩndĩ wanga boze ungu andũ kwa mami, nzoni sana. Ndio kule ati. Ona nĩkũne, ona ndũkawete sana we. Nĩkũne hesabu ĩkalea kwĩanĩa. Pe kĩndũ ndaweta kĩseve, lakini. Ndũkawete, lakini nĩkũna visa ũkethwa na ndi ũkwata, nĩngũkwata 0 0 0. Ndũkangũlye nĩsĩ kĩla kwenda ngũlya. Nĩkwata 0 sana. Ndũkangũlye kĩla kwenda ngũlya, ũndũ nĩkĩsĩ. Lakini mameni, mameni, hata kama ni nini. Na nĩ wakati wingĩ vi, ona tikala ketha no kĩvala nĩ. Mĩkanga vutenu. Imagine. Ako kakosi mũkanga vuoyi. Imagine. Kana kanivĩte ũkaki. Mũndũ ũtonya kumĩĩsya. Ĩ, ketha no kĩo vala nĩ angũlya masini, aja nĩ labda no mwĩwi wote, lakini yu ikana kanini honest. Ndio mwĩwi. Ndikitite igwa wozano. Yu kana kanini, surely. 12 years. Yes. Onela nzoni sya na manekala kuivawa. Kana nĩ kano. Manekala husband wife. Manekalĩte for how long? Ti, ndija, so na namba ũtavya, no, iko kwa katuzangito na ati sionze. Yu aya story ingi ya kuka nguno na kola headmaster kutwika unatumia Viagra. Tunaweza iwezi. Na thela piu mpaka yatwika ile Kangundo bado nani. Sawa. Ni, so ringi mano sya kumacha. Sya kumacha sana. Imagine no kuye wi mochari na bado kazeo ekita. Imagine. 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 Nĩ mũkw'ũ? Ĩĩ, ningĩ na naye athelie ningĩ. Akwa. Asa. Mwana ũsu na nyizi, ndi sina atile no ewe so isu ana. Na kaseo se ndio no. Na ye mochari. Imagine. Na nĩ head teacher. Zitaka kudie ndo wenda na. Ndũkawete nĩ head teacher. Nĩ maũvoo ala mekũ kĩla vandũ sana. Na ũsu nĩ mwalimu, mwalimu. Surely ũnenda no chawi. Mũno ũthio valo anyway. Ona indo tutazidi. Karibu sana. Tũkwatanie vamwe nthĩnĩ wa kĩtindo witũ vĩkĩa kũsila page nĩ ya Facebook ya Athiani FM hyphen wa sio tũvinya witũ. Yeah, na ende witũ na tuiso kuvingwa simu situ. Sana lo, na lo kega tena vina neza sana. Please. Ndienda kukwithia vandu tetona. Please. Please, sana. Viagra. Please. Yala sababu please. Please, sana nakwĩa atĩ, oneka vai ndũkaya nzũkala kana ũkaya malĩu mena vinya. Na kwĩ malĩu maseo tũsinatũwetete. Kwĩna makolovia. Imagine. Kwĩna watermelon. Lakini mũtavĩsya ũme. Kwĩna watermelon, kwĩna makolovia, kwĩna ginger. Syĩndũ syonthe. Kwĩna njugu karanga. Nzũ, nani, ngima ya tutu. Ngima ya tutu. Syĩndũ syonthe nĩ syĩndũ twamaona na mwĩĩ waku ketha wona vinya. Yeah. So andũ mekosembea tũtala tu. Utakufa. Mana. Na by the way, andũ aa twĩthaa twĩ ma pressure. Tũkatata ũvaini. Asa, no, nĩ vathelwa. Tũkatata ũvaini. Na nĩ zama wetha mena pressure na mũndezi. No, ĩndĩ ĩtinĩthya. Nye ngatata vanini. Nĩ moka kambu. Kũu nĩ wĩsĩ. Nĩ wĩsĩ. Thank you. Nũndũ wĩsĩ.